pas à côté. Hey, enlève-toi la tête, c'est Maguimo. T'as-tu mes cheveux? C'est le fun de faire du camping. Ah ouais, c'est ça qu'on est venu ici, hein? La dernière fois, j'ai fait du camping, c'était avec mon groupe de scouts. Chantiez-vous des chansons? Ouais. Pas moi. Pas ça que j'ai entendu. C'est ça, moi. Ouais. On t'a tous déjà entendu dans ta douche. Ben, je le sais. Je le sais, on est une équipe de hockey, on prend toute notre douche ensemble. C'est ça qu'on t'entendait bien. Ben douche. C'est Hey. à chaque fois. Hey, coach, chante-nous la chanson que tu nous chantes avant les parties pour nous encourager. Change pas de sujet. Non. Ah, chante la chanson. On n'était pas en train de parler de cette chanson-là. Hey, ta chanson, là. C'est ta chanson, là, qui... Ok, oui. La toune pour se péper à 20 matchs. Oui, c'est ça. C'est la tune, tu sais, là, elle faisait style polka, là. Guitare, à la guitare. Polka avec guitare. C'est quoi déjà le titre, là? Ben, je sais pas, c'est toi qui me Ah semble oui. qui retient tout le temps. C'est, allez, les gars, là, je sais pas. Allez les gars, lâchez pas. Ouais, mon grand succès. Oh les gars, lâchez pas, parce que c'est comme ça dans le sport d'élite, qu'on soit oui ou la Ligue nationale. Lâchez pas les gars, crochet en face, lâchez pas Jean-Bête, lâchez pas dropper les gars, lâchez pas, battez-lui 1000 fois, écrase-lui la rate, casse-lui la gueule, et score! On a-tu perdu des championnats, c'était comme ça? On a arrêté de commenter. Incroyable. On est rendu bon à 5 contre 3. Oui, on s'en va. Mais pour en revenir à quand il chante dans la douche, parce que je me souviens, ça, une belle chanson à l'époque qu'il me faisait dans la douche. Oui. La serviette, jolie serviette. Tiens, ah ouais, On la prend, mais on se met dans l'ambiance. Ok. Avec ta voix de tantôt. Avec des gestes, tu sais, là. Hein? Ouais, c'est ça. Assez. OK, tout le monde. On est prêt? serviette, jolie serviette. C'est le fun parce qu'on se donnait des coups de serviette en même temps. C'est pour ça qu'elle dure plus longtemps dans la douche. Les notes sont plus hautes aussi. Pendant où tu fesses. Hey, je me suis tombé, Maguimo. Allez la chercher si tu peux. Pas tout le bonheur pareil, hein? Non. Des fois, faut être triste un peu. C'est un bouffe en épinette. Il était sec ton bouffe. Ah. Quoi tu disais déjà? Tu disais que ça peut être triste des fois. Dans une situation. Mais comme quand t'as laissé ta
femme, elle chantait une chanson. Je veux pas l'entendre tout de suite. On va attendre, Ah, ouais. dans 3 tours. Oh, ouais. Oh, ouais. Ah ouais, on va scraper d'autres choses avant. Pas pour finir de ça là-dessus. Alors, avant de parler triste de sa femme, on pourrait parler de, tu sais, de la toune, là. Tu sais, la toune, là, fulgurant, là. Ouais. Ah, c'était quoi ça? C'était comme un rap, quelque chose? Ah, j'ai jamais su si c'était un rap ou un hip-hop. Ah, non, Moi non plus. c'est pas très grave. Tu sais, la chante à Capella, mais on le sait pas. Mais là, on a de la musique. Ouais. On va le savoir. Ah ouais, un peu. C'est pas de même que ça commence. Non. Ça sera pas de même que ça finit. Non. C'est comme ça que je le pensais. C'est avec vous autres que je chante. C'est fulgurant. C'est débordant. C'est avec vous autres que c'est du fun. Je peux marier pour mes je rappe. Fulgurant. Débordant.